Ce matin, Vibe, se enn kado ki nou anvi fer a la nasion morisienn pou les 50 ans d'anniversaire d'indépendance. Nou anvi selebre bann talan, nou anvi selebre bann artis, e nou kone ki a Moris, nou ena enormeman de posibilite de fer bann talan emerze. Alor, osi, nou anvi ki, atraver sa emision Vibe ki nou pou lanse biento, nou anvi ki rapros tout lapopilasion morisienn, tout lafami morisienn, tou le Morisienn e Morisien, afin ki zot tou soutenir e et fier de sa bann talan, de sa savoir-faire, de sa bann artis ki nou pou trouve biento a lekran.